Wetin me no fit take, I know say dem no go fit take am. Thank you, Edisto. You are welcome, my brother. Good evening. I know say wetin me I no fit take, that man no go fit take am. I know very well and I know for sure. Me wey e belleful, I waka comot for GP, for Monekia side, but though I was not a GPC member, I said it, I was not a GPC member. That was fine. But anytime, is that not what I was complaining about? When Monekia get problem, they go come. Mama, cut up, put oh, the way they take dey beat Monica, abeg. They no go let you rest. They no go let you drink water, drop cup. As I do for Monica, no day wey e belleful say, "Vera, take this 50 euro, take this 100 euro, the good one wey they do." No! After you don fight the boko boko finish, you no go even see them. You no go even see who go say, "Gbale mommy, pao." Now that you want dey cry. Thank you, thank you. Now you want dey cry. When me Vera tell una say Monekia no be person wey dem dey support. Monekia na betray. Na only you know. Na when you wan use people, now you know whether you dey exist. Ebisu gbe when he dey call himself social media president number 2. Now you come dey cry. When me tell una last year September say for you to follow Monica, even though na one view dey watch you, build your platform, face your day and day your day. Me no tell una for this social media. I know say definitely una must cry, 'cause una dey here to dey analyze una matter. Yes, because me, you no get fight when you fight wey reach my own. When only me dey chest am, so tey everybody become my enemy because of Monica Atuari. Monica no be Edokpolo, the useless she goat wey papa give belle. Una dey this social media. I carry enemy go home everywhere because of Monica. I no see belle mommy for inside. I surprise I dey my house, then they send me video, about five people, abi six people send me video say, "You never know wetin dey happen." I say, "Make I even check wetin they send." So now I tell see say Ibizugbe dey drive, dey go, Ibizugbe don dey cry. Ibizugbe wey call himself social media president, when Monica give am, when Monica give am social media president, when he dey shout, wo, wo, he dey work, he play, go dey do video, he dey house, go dey do video, he dey waka, go dey do video. He think say na better people. Atuari no be Edokpolo, Monica people, think say na him dey be. At the end now, he say, we don dey call am since then. Monica no talk put. GPC, Ekiaya Gwalo, nobody talk put. They leave am make we dey call am, make we dey call am Fulani herdsmen. Monica no talk put. None of them even say put for inside the matter. And when matter go dey go on, they go begin dey call am, he go dey fight. At the end, shishi, he no see. Wetin they suppose give am, he say they go give Ewi. Ewi go come begin dey chop everything. He say they give Ewi fish. They give am everything. When his wife born, he say he no see anything from Monica people for GPC. Hey, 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 hey. I no talk, I say e go set. Me no tell una say e go set. Today now, look, see where dem dey now. Gbege don come everywhere. Wahala, fight and disgrace don meet them. Epa Ibizugbe now come dey cry to us now say wetin they use the eye see no be small. Say anybody when he talk, he no get to no go reach Monica, he go saga them like, he say he go saga them like say tomorrow no dey. He say make everybody come make e go go. He say anybody when they say yeye post wey they give, make una come carry una post to shame and disgrace, na go dey follow una Monica. Shame and disgrace, oh, hallelujah, Monica. He say make they come carry their post. Yeye post wey they give am. No get thing they use am do. The president now go back to Eddie Murphy. Hey, hey. I go blame my people. He say the president now go back to Eddie Murphy. He no get wetin they use president take dey do again. He no need am again. Upon wetin he do for them, they use leg take rubber for ground. Help, help, he no see. Even cream, they say they wan give am cream for more than 2 years. Na complete so. Oh, Jehovah Jireh. More than 2 years, na complete so. He say cream, they no see. He say nothing, nothing. He say 1 cent. He no dey hold them for recharge card. He say penny. He no dey hold Monica Atuari. He no dey hold the follower. He no dey hold the member. He no dey hold the shukulu. He say na use dem dey use am. When me tell una say, before me belleful come talk say Monica, I no wan talk e matter again. And anything wey concern Monica, I no wan make e concern me. No be here I come talk am. When I do public announcement, I come talk say anything wey concern Monica, e no concern me. Because those people full of using people. Pao. When me dey this social media, you no do video begin dey curse me. Hey, pa. Epa, Bizugbe. Me ma were social media, na we video, when na we video, na aro we me. You come dey curse me. When me say find truth about Monica and Lolo. You go dey do video, dey curse me. I say I no go follow Monica, you go dey join them, dey do video, dey more. Una tie bone gbere me. So then I say you have cried out the same thing. I have been saying that they are not a good people. Shey you people told me to evil person that I'm not a good person. That me, I'm a this, so lucky. I have never belittled myself on this social media space. I still let them know, say they no help when they get from me. But when I was talking my mind out, they were there fooling themselves, saying which right me get when me take the talk. Why me go talk? But part today now, we are not going now. I think you not supposed to be enjoying it now. See the kind cake that I was eating there. When me cry out and say, Monica no be better person to follow. Better day your day. Why man dey against me? Una no dey against me, say which matter I get when I take talk say I no wan follow Monica again. I come tell una say, is it by force to follow Monica? The things I appear there, you dare to know what is going on? When I no go sleep, cover eye, they go come. I beg talk put, I beg talk put. Sister Vera, I beg. They no go let you rest. They no go let you drink water, drop up. Monica people no go let you rest. If get one, now when I go still beat. Where? I go torment you, torment you, torment you, torment you. Your head go scatter. I dey come for you. Another bouquet voice note. Now I wan give you. Can you imagine this woman so? You no dey let me rest. Oh, Vera. Now she dey send them. Oh, Vera. I beg o. I beg o. Cut up put. Like say, na me born Monica. Like say, I relate to Monica. But those set of people don't have penny. I don't hold the dining. They say, is that not what I was saying? When me come dey talk say, Monica no be better person. Actually, no be Edokpolo. Na evil person. Now, na they buy a telly for Enogie. Na they buy plasma for Enogie Ahmed. Na they buy a laptop. Na they buy a phone. Can you imagine a bizugbe not the old dining? Na so dem be. Because the same witches and wizards wey dem dey so, you have to run away from them. When you don't get it, if you don't get it, you can't get it. You have to run for your dear life. When me dey talk at that time, they say, which matter they talk? Vera no talk again. Vera no talk again. Vera no talk again. Hey, Monica, oh, no, Gugbera Bishu. Is this not the same thing I was complaining about? That they are not people. They not the person when they no let they even enter your area. Because they are capable of using people. After they have used you, they will throw you like, psh. But so God so kind. I was so smart to an extent. I no let them use me so well. I no let them use me. As I realize that now this place, no road. Now I done them. I do public announcement. Now I talk as the way it dey for my mind. They do, they begin work on the oppression. I beg Vera. I beg Vera. I say, never. When you take a step, take a step. When you don't want to take a step, When you move on, move on. They were trying to press me. Vera, please. Vera, please. But when una dey do evil, when e be say I go carry matter, they go come dey curse me. Una be like so una no see am. Now when they want kill Monica, no help. Now that time I go know say me dey exist, una back on my platform. Is this not the same thing that I was talking about? After you have fought all the fight for them, you will not even see them in your platform. They will run exile. Go be like see say they throw bomb blast for your platform. When me ya ya o. Bizugbe, did that not tell you? And I maybe they tell you sometimes, tell them sometimes say, not be by how they tell they get sense. They think say Vera dey lie. Wetin Vera know when they talk. Today, not be wetin I dey talk, they talk, come to pass o. Any matter, not be called they come to pass o. When I tell una say Monica and gang, they are evil people. They are not worthy to call human being. When me come, they tell una say, no, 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 no. I need to go. I need to dey my day because Monica is the most useless person on this planet Earth. Una think say me no know wetin I dey do. Shebi the same thing Bizugbe don cry come outside. Shebi the same thing Bizugbe don cry come outside. Na money Monica take dey beg Enogie and Olosho when he put for house. When me dey fight for Monica that time, they don't see Enogie. They don't see Olosho when he put for her. They don't see anybody. When me dey carry chest dey put, they don't see Enogie, they don't see anybody. But after you have fought the fight, they'll carry the thing wey they suppose give you, they'll go give another person. That is the complaint when the man is complaining now. Enogie no get anything when you do. But based on say they be the same witches and wizards, they will better rather carry the things. Okay. Enogie, Bizugbe wife born. They no give a Bizugbe wife penny. Then they see baby things, wama there. I know someone give me, oh. ask, me no fit dey ask una. Me no dey ask. My people, Ebizugbe wey I born, John Ebizugbe wey Monica give social media president to. When he say he collect the president because say he dey fight Eddie Murphy, he is looking for people to fight Eddie Murphy. She was now pretending that she is giving posts to people, both men and women. Okay, now when he give Ebizugbe the social media president finish, Ebizugbe begin carry Monica matter for Monica o, Monica o, Monica o, day and night, he no go hear word. Bizugbe wa go, abia, una no remember, una no know why they talk to. Share this video and give me love and like, guys. Bizugbe go hear the shout. Bizugbe go hear the shout. He dey work, he go dey shout. He dey school, kitchen. Bizugbe wa go. Oh, oh. Today, how market? How market? Lalekia, Lalekia. See am now, meme. I tell una say, then the day when me I leave una, now that day una that for begin because me know wetin me do for that end. Una come think say una get sense. Now I dust una like barrel and I dust wakwa. Ebizugbe go shout morning and night. She help. They no dey sleep. Ebizugbe go dey come. They go give Ebizugbe. That was the same thing they was doing to me. But when I realized, I said, never, I will dump you. Now I dump them like barrel. Now, my people, Ebizugbe you said pack everything. Ebizugbe wife born. Let that good or bad Monica. Ebizugbe wife born. Monica, you no see pants give Ebizugbe wife, Ebizugbe pikin. Abba neighbor. Abba neighbor. Chineke na mezoku. Monica, as you and GPC, mean wa who are said. Bizugbe, you dey do all those things for free of charge for now. Because na him sell una life. Na him argue wa. So there was nothing coming out for that man. So the way that man shout and shout and shout, nothing. He wife born, una no fit give am anything. He wife born, wa ma even no pade, or what Bizugbe. But Enogie born lizard, witch pikin for Dutchland. One of you, one of your gear. Good evening, you are welcome. Una buy this, una buy give am. This is disgrace from the highest order. A disgrace in our hand. Yes, no be say the Bizugbe good o. Me, I no dey support anybody. But where the truth dey, we no to dey talk am. Una do, una pack everything, go give Enogie. And una sure when e do ashawo for 15 years. When you no get wetin you use am do. Wana have you know that ashawo pa wa hin. Wana akwe ba ene, wana akwe mi yane. But they no, Bizugbe when they fight every day. Una no give your wife something when you born. Ha! Woo-hoo. So nothing comes out. So all those things was fake. Nothing. Una you deceive the Bizugbe, deceive the Bizugbe, deceive that one. Deceive that one. First, una give am president. So una no give am anything. Oh. And na that one make me neglect that idiot last year. When she want do birthday, he belleful. Vera, then the travel do now say, ah, I no dey carry. Now I tell her say I no dey carry. My sister say I no give her money, you know, go there, go carry. Now I leave her for her. God forbid. God forbid bad thing. If you get to the use of God, na juju or bad, bad thing, na sacrifice the use of thing they do. Thank God the first one we fair bring. They no carry. They no carry. I still carry second one for me. I no get to the use of do. Me, when you do birthday, now I see you super chat and stars. You know, you buy one of your pocket, you. You be one second life for my eyes, say, Vera, not give me anything when you do birthday. I go bring all the proof come. So, as a Bizugbe fight for una reach, Bizugbe no dey owe una penny. We beg agbuwa. Una see the user people. They know how to use people. They know how to use people. After the Monica will say they call am na, call am make e go top food, call am make e go top food. That was the same thing they were doing to me, my people. That was exactly the same thing Monica and her people were doing to me. I don't have peace of mind. I no dey get rest of mind. I no dey get peace of mind. I no dey vice president. Pepper soup. Na you, vice president, of course, vice president pepper soup. We will not see the year of those one again. I no know. Hey. If I say that one, I don fit run long time oh, because as we dey see am now, my people, I no sure say vice president pepper soup dey available now. Before this matter happen, I no sure say e dey available. E be say pepper soup learn, pepper soup don fair run. Na now Ebisugbe dey see wetin me I see when I come dey talk that time. When Ebisugbe join dem dey fight me. Ebisugbe, how market now? How market and how e dey roll? Because when person dey talk wetin e see for somewhere, una go want dey oppress am. Una go dey want to dey tell the person say the person no know wetin e dey do. Una go want make una dey talk say the person na bad person. Shebi today na Ebisugbe, you don know the kind human being Monekia Atuari no where Dokpolo, the kind human being wey e be, shey you don know today? Shey you are finally know the kind of person she is? Is this not what I will complain about? Come on, please, oh, come on. So Ebisugbe wife born, una no give Ebisugbe wife something. But Enogie no down when he carry ashawo for house. 15 years, he do olosho for this abroad. Amami bebo ya gbebo. Owe government ori do total you Deutschland, ori biele lizard yo be government si. E government e Deutschland ya vio mono wa. Uwa total after 15 years do ya gba ashawo. Whether you want the people abiele yo we government who teach you at the end when me and you go dey do competition. After 15 years for road, when me I no near road for one bit. All the money wey the government has, olosho. But na there, Monica and GPC dey put money. But this guy, they no dey give a penny. Na that one Ibrahim say his wife first born before this idiot. Can you imagine say Ebisugbe no dey hold the shishi? But dem dey pack ewi, e talk am o. Say the head come nyeke like ewi, e head come big, e jaw come make bugu because of ewi wey dem pack give am every day. But he no see anything. Na someone promise am cream. Na someone say he go bring cream for baby. Since how many months go 1 year na be 2 years? Dem no see cream, pikin don grow finish. Amami oyi, amami anything, nothing, nothing. Dem no see. Una dey see dem. Una dey see am. When me dey talk that time, many of them think I see like say me, I no know wetin I dey talk about. Like say me, I no know wetin me I dey talk about. They were trying to change it for me as if na me no know wetin I dey do. Of which I tell them say, "Mona, leave me o." It's not that I don't know what I'm doing. I know wetin I dey do well, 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 well. Mona, yeah, they come. Where I send her go? Share this video, guys. Although na Benin speak, I go dey translate am for you. Hello, my people. This phone no dey loud. Na dey hear am. Yeah, we buy something, you know. Na the video be this o. As a president. When the way dey dey vex. Hey! The social media elect, the social media king, the great social media. Eddie Murphy Idahosa, o ato, ni agbon ama we gbe. Okay, oh, you dey greet Idahosa, the Murphy. Let me share this video because I can see some people where normal game on or Deti ya ondo le ni ya saga, we saga dem ni ne ya we, ni ya re social media na igbina, ni igbina, ni ya re ebe. Or you born ya o many ya do tama. Okay. Is anybody when he saga na he go saga dem? Say since when he don dey this social media, when he dey help dem dey fight, wetin he don get from their hand? Nothing. Nothing o. Why ko wa ri yo to na ri no nya. Why ko wa bi egbe. Anybody follow me do saga, I'm going to seek you. Ya seek a body well. You hear? He say he don drop the social media president wey dem give am, say he drop am, so make dem let am be jejeje. If no be say anybody wey dey near am, he go sick am, say the boat, he go sick am. Hey, wey, this one go hot o, Monekia, where you dey? He say the president wey you give am, he don drop am back to the rightful owner wey get social media president. Say she, he no carry again. Nekwega mu. He say he no carry again. Come hear matter. Believe me. Because why? Even one, nobody, why woman, your pa, your papa, no woman as this president, come and tell me. Una dey hear? He say he dey here. Anybody wey go talk say he get help or anything wey don do for am, make he come outside, make he come talk am since when dem take give am president. Nothing, nothing. No be say dem dey pay am put. Nothing he dey see o. Your papa no woman. President, so that no me hear me. Her brother, he don curse Monica for here. He say make dem keep their mouth. He say make Monica carry the president, make he go give his brother. He don settle, mama. He don red o. Ọwọ́ ya, ọwọ́ nu to mu negbe we. He say make you come carry the president, come give your family o. Say you no get wetin dey use am take dey. Oh, go, go. Who elect am? Na Monica elect am. Just based on Monica dey find one fight for a desperate idiot. He dey find who he wan gather. Men, you can't use me and go scoffing. Men, let am away. You go know the year when you jam me. And the time we take time, my matter come out, since then now you start to get problem for social media. You no get peace again, you no get head, you no get thing. Check out the people wey see gang up now, feeling lamolamo don go. Even if you now not too dey stable again. Then they talk if you and they no get dey go. A pound dey come. At the end, una hear of Gallant Pig, Precious Meg, una hear of her. That one don run leave them. They say if una hear wetin they use Precious Meg take do. If una see wetin they do Precious Meg, Monica and her people, wetin they use Precious Meg eye take do. Abba neighbor, Enogie and his wife and Olosho and the people. They say if una see wetin they use Precious, una dey hear Precious Meg again. Una dey hear Precious Meg for her mouth again, or for the Enogie mouth, or for the GPC people mouth. No, no. That one don run. 440 for them. Now, una never know them. More na think say they be better people. Shebi when me dey talk, una say, Vera, why you dey talk? More na Biera. Ah. He say whether no be their president Don Prince dey cause am. No be their president Richard Daho. That is Ewi dey cause am. Monica no talk put. Na wetin dey try to tell us. He say Monica no talk put. And you say you elect as a president. Small rats dey cause am. Two of them, she no talk put. Now she even dey send them, make they call the Monica. Una never know her. Una never know Monica. Her bad neighbor. Una never know her. Now she even dey send them, make they call the cause her. She no go talk put. She no go talk put. Awa. But if you reach you, she go dey find who she want use. She go dey find people when she want use. Oga gwale here. Muna hear Bizugbe direct. Abuwa. Omu amara tita ika agbelu wa saga. Emi nu weta ugo welo soyo soyo na ito prisi robi ole kele ro ade wa gwan yo. De nu tayo. De nu tayo ugo egun egun egun. Everybody mind their business. Na Monica she dey call CSO. Na Monica she dey, na him dey call. Oh, oh. E dey sweet me oh gaga oh. E dey sweet me oh gaga oh. E dey, e don set. Na Monica e dey cause for here, so na Monica e dey lolo for here, so Monica, come hear who you give president. Ọmọ ẹbọ gbu ẹ, iye rẹ. Ọmọ ẹbọ gbu ẹ, ọwẹ tó adé yẹ kú a, aba neighbor. E don dey lay now for your head. He say make you come here. Iye mi. For voting, eh? Wa be voting, eh? I have right to denounce. Hey! He say if na vote am against, he have right to denounce. Ah, gbogbo. Monica, he say make you carry go give your papa. Monica, he say make you carry the president, make you go give your brother. Your brother now he blind. Your sister now, epilepsy wan kill am for house. Who you wan come give? You no get. Your brother, Aoeru, Ore UK. Uyarika, Uwegbe, Raege, Rokpamawe. He dey UK, that side. He no well, he no dey see. Your sister now, epile, pile, epile, pile. He wan kpai that one for house. Family, family. Oh, don't go, wa. Who you wan come give the elect, elect? Who you wan give the president or the vice president? Woo-hoo, kukuruku. Kukuruku. Ebe. E sweet me. Abeg, this one no dey last. That phone no dey last. May I bring this one, though this one never on. But we first dey use this one for, I no quick plug am since. So we first dey use this one before. Molekia, come see who you elect, don dey mwe bug. Social media president that we know. Iga wo home as election and then sorry, I know since sorry yakpa and back. Wa bu serve as your own president. Oh, bueno, I don't. He say he no get wetin dey use president dey do. He say the president, social media president belongs to who get time. If you can say you no go serve as the social media president wey everybody know, na your head dick, na be that one. Na you come know who you want to do president. Akpokpoi, akpola, akpola. Hey, this one hot oh, this one choke oh. Eh, eh, eh. Monekia, come see who you elect. He say no need am again. Okpaika, although Okpaika dey stupid, yeah, yeah, sha. Okpaika, na so you give am that time. That one you quickly your deny instant. He say no get wetin dey use am take dey do. No, no, he is the new president. We, Iberibe, idiot fellow. Nekwe mu no mo ashawo jo wa. To listen to anybody because one not do social media, no, no, no. No, your baby, no, no, wa gwan yo. Okay. Shebi I tell una say na those people dey swear, na it was who wana do a social media now. Or wey no your baby, no, no, wey dem watayo. Una know wetin use am. He say na those people dey scatter social media. He say whether no be we dey beat Ivie so, dey saga Ivie so. He say wetin dey talk put. Una dey see say Monica talk put. Una dey see say Monica talk put because say now the time wey, because say this Ivie, since when Ivie and Frank Victor come take settle, when they come take dey play, when Avielele come take comot for Monica side, come this side, say he no wan follow them again. Na there the problem start. They come begin dey vex for Ivie. The time when Ivie, when I talk yesterday, the time when Ivie matter take come, when, no, Proud Mommy GCV and Frank Victor matter take come, they come go there. Ivie, Ivie, na so they dey do. They just send a jet full everywhere. All those olosho women. Na shawo muri ya we we bo. You go say all of them go dey call. Na so they dey do me o. My phone go dey ring like say na fire, like say I hold the money. They go come dey call, dey press you, dey press you. Dey on the live video, on your live video. Come outside, please oh. The fire oh, anyhow. As they come press Ivie, press Ivie, Ivie come say lie lie. He no go ever this one. Frank Victor no wrong. Fine say they get quarrel. Frank Victor no wrong for this one oh. He no go ever support that woman beat Frank Victor. Since then, Monica abi, he don dey vex for Ivie. He don dey vex for Ivie. Na sense. If you see am, he no too tight again. Na brain, na Ivie come take dey follow them. So now, if na really look am now, when they no get now, take dey cause Ivie now. Una dey see say Monica talk put. No. Egwajo, una see say Monica call Enoge say nine. Before Enoge call, Ivie come do video yesterday, abi they say, "Don't provoke me, don't push me. When you push me, I'm going to deal with you." They do now, they quickly dey call Ivie. Na so dem dey do. But when Enoge carry chair sit down, they call that one Onigbo. Nenini smoker, nenini this. This one no good for body. That one no good for body. When you call the saga again since how many 3 days now? Una see say they call Enoge for live video say, "I beg, enter as you don do." Una see say Monica call put say no, this thing wey they do so, e no good. I beg, una rest for this matter. Or make e settle am. Una see am. No. Egwayo. I be even dey tell Enoge make e bulala Ivie. That one I don't know. Now this brother dey talk now say, since 3 days now, say all those people wey dey happen for social media na dem dey cause am. Since 3 days now say, we don dey cause Ivie. E don dey saga that one. Wetin dem talk put, dem pretend like say dem no dey see am. Dem do na say wetin dey go on, dem no know say that kind thing dey go on. This one, before this man cry come outside, e bizugbe cry come outside, so e body don done. Happy weekend, you are welcome, Lovette. E body don done, egbe gane. Shebi when me dey tell una say we no get problem for this social media. Who are the problem? Na Enoge, Monica, and the devilish gang wey they get. Na the problem wey dey instigate trouble every day by day for medias, for this social media. They think say me, I dey lie. Okay, muna hear. Boy, Nairobi, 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 ye kere wa tege, obi gbogbo no that social media kere wa do wa gwan yo. All of them. Both the account wa wa gwan. The way we now take deal with all of them. Una know e dey talk to so. Na Monica e dey beat so. E say if he hear film, the way e go take bomb bomb blast. Hey, hey, this one too sweet. Ọ̀làgá tó gbé. He say if you hear from Monica, na there. You know the one I felt beat you that day. You go admission put. And when you ladia, na him this man dey talk to so. Say if he hear fell for a month, the way he go take saga them. Oh, my own good now. I even get patient when I leave there. I'm not ready to saga them. I'm not ready to say I want bring problem. Or when I say I want do more, I say anger for my body. As I want to do more, I don't want fight for anybody. I want to dey talk for all matter. Because they don't see and I say when I take turn, I say I want to talk for all matter. If they do wrong, I go still talk at the way it be. That's the reason why they were trying to attack me. Una see am. Now so they'll see one not this one, but wetin they do me not shake me o. As they try to bend my head reach, I no leave them for waste. Monica ye we igile gbota na gbeyeke. Una hear. Now this man dey talk so, make una Monica dey send Enoge. Now make the day Monica and Enoge go see point for this social media. Shebi dem first play before. Enoge call Dudu Vagara. When Enoge take put cassava for inside TOT, when he no want make he follow this Kpuku Yeke, Enoge come betray Monica. He come go dey follow this Kpuku Yeke. Now wetin cause quarrel for them when they no gree settle that time? Now be that. Now when Kpuku Yeke don take ball for Enoge, now Monica eye take comot for Enoge body. When Monica come dey talk say he come ask whether Enoge Dudu Vaga social media president wife. Why una no ask Enoge say Enoge you really Dudu Vaga Monica? Because when that thing happen, Monica no carry juju. Monica no do anything. Monica no come outside to say Enoge ah e quiet. Anything una see say Monica for quiet, all of them are truth. Yes. If una say no talk for that thing, una forget about it. E do am and na truth. How can a small boy say he Dudu Vaga you? How can a small boy say he Dudu Vaga you? You come dey you no deny, you no bring juju. He say ogawo retire amwe bore. That is if you say na lie, go bring juju. He go bring juju. No. Mona hear o. The so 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 share this video, guys. So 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 don vex. Mona dey hear. I'm a family man. He say the family man. Social media. Election, ya election, ya mu election, ya mu. But Eddie Murphy back to him. Hey! He said they know say they wan carry election, make dem go carry. But for him, the president go back to Eddie Murphy because he's the one wey first get that social media president. Say na he know, he don carry am back to am. He no get wetin dey use am do again. See, if dem come know say they wan go dey do election, they find who they wan give. Make dem find who they wan give. Una see them. Una see them. Na the day when you dance to their music, na the day when you do for them, na they know say they exist. Immediately that their problem, e don finish. They go say, oh yeah, bring your head, come make we knack. They say, ah, muwere no get gbe mi jo. Muwere. They say make the person bring your head, come make they knack. Na so dem dey do am. Na so dem dey do am. Mona hear o. Mona hear something. The matter long o. The matter long. I no fit shout. Hey. If you want to saga, come out for inside, let's do saga. Okay. Now I will bury ya. He say if you want to saga, come outside and let's do saga. Make they just spoil everywhere. Pata, he matter dey o. Hey, hey. Matter dey o. Monica. He say if you want do saga, he say make you come outside. You should be say you be saga mama. You be saga mama. Now you dey do this. Now you dey chest but when e reach my turn, no fit chest anything. Shey you know now. You know how the rapport, all the men, they know how e go now. I make sure say I place you for where you belong. You no know everything. So if you want talk, you no come fair and you no dey fit again because my matter dey give you high blood pressure. You know say if matter dey come, me pull leg like this, I will scatter am for your hands. Na im make hypertension go wan kpai you. You know they use ear dey hear. That is the reason why she was trying to carry matter when dey happen that day, when he come try to dey Frank Victor own. Na say e don time when Rita own happen. Vera, na ta ta. She was trying, think she can manipulate me. Me, never. I stood on my own. I don't stand on my. I don't day my day. And now I'm free to talk on any matter. Because when you are with them, you are in bondage. Monica go dey do juju as e do juju, you no work for my body. Mene. He know na. When me dey support am, he dey mue bogbe. He say me dey support am. The day una go just see Uzi Dare, Uzi Dare, curse am, curse am, I say. Some people, since when they take talk my matter, they no get peace of mind again. She know, you know say na she I dey talk to. Now, since that problem begin dey fall presence, since when they take talk my matter, they no get peace of mind again. She dey know, she talk am now. Say when me dey follow am, yes! Because you be info, or you be okay. When I come say truth no dey their mouth. After they don do evil thing, they go dey find who they want press the head, go there, make go dey fight empty battle. I got to look, he say never. And when I see all the juju wey dey follow this woman, I got to say,